Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ne, apay ngay, Manong? Aldawen, dika pay nakadigos. Saanka kadi a mapan idiay pagadalan? Ha? Kua. Mapanak, adingko. Ngem inton aldaw. Ha? Awan met la ar-aramidenmi idiay pagadalan. Agprak-practice-kami laeng iti graduation song-mi. O, di makipraktiska, Manong. Ay na, no siak ti sika, ragsakak a ti makipraktis. Masadutak ngarud. Ala ketdin, mapankan. Umunakan. Sumrekakto inton aldaw. Ania? No agsaludsodkan kadagiti gagayyemko, ibagam ti imbagak. Ania ngay dayta imetmo, Barok? Kasla kawes met. Ha? Togak daytoy, Uncle. Inyawidkon a, tapno mailabak met. Iti kasta, presentable nga usarek inton aldaw ti graduation-mi. Ay na, pakaragsakak unay dayta, Oliver, Barok. Maragsakanak para kenka. Agyamanak unay, Uncle. Ala, ta agsaganaak met ngarud. Ta siakto ti mangimartsa kenka. Wen a, Uncle. Adda kadakayo no ania ti kawesyo. Ti napateg, addakayo a mangimartsa kaniak. Wen, Barok, saan a mabalin a saanak nga umay. Alaem daytoy 1,000 a pisos, balasangko. Ha? Apay daytoy? An-anuek, Uncle? Inka idiay ili ita met laeng. Ha? Gumatangka iti iregalota ken ni manongmo inton kanikadua. Ha? Wen a. Tapno maragsakan ni manongmo iti panaggraduarna. Ay na! Ay, sana all a talaga. Adda regalona. Dika madanagan, balasangko. Ta inton sika met ti aggraduar iti high school, saan la nga agbalor iti 1,000 ti iregalomi kenka ken ni manongmo. Dakdakkelto a gatad. Ania? Ala, inkan idiay ili tapno makasublika a dagus. Insuratkon ti gatangem. Congratulations, manongko. Agyamanak unay, adingko. Adtoy ti regalomi para kenka, Manong. Naragsak a panaggraduarmo, Oliver, Barok. Ay na, agyamanak unay, Uncle. No saan a gapu kadakayo, saanak a nakaturpos a kastoy. Awan aniamanna, Barok. Naragsakkami iti kabsatmo para kenka. Maminsan pay, kablaawanka iti naragsak a panaggraduarmo. Kasano ngay, insan? Ania ti planom ita? Sadino ti pag-enrollam? Ha? Siak, idiay siudad. Isu ngamin ti nagsaritaanmi ken ni Nanang. Total, idiay met la nga agtrabtrabaho. Isu nga idiayakon a. Nasayaat no kasta, insan. Ngem siak, diak pay ammo no ag-enrollak wenno saanen. Ania? Pampanunotek ngamin a kasla saanen a kabaelan ni Uncle ti mangpaadal kadakami iti kabsatko. Insan, no idiay ta siudad nga agadal, mabalinka met nga agbirok iti part-time jobmo idiay. Sabagay met ketdi a. Nangruna iti Sabado ken Domingo, mabalinmo ti agkargador idiay palengke. Makatulong kenka daydiay. No dayta ti kunam, Barok, umanugotak. Agyamanak unay, Uncle. Isuna laeng ta diak kayat a makipagnaedka kada Brando. Mangsapulka iti boarding house-mo. Wen, Uncle. Diak met la kayat ti makipagnaed kada Brando no bilang. Ammom metten ti ugali ti inana. Amangan no pagbalinennaka a babaonen idiay. Wen, Uncle. Anusak laengen ti agabang. Wen, kaanakan, dika madanagan. Suportarankayo agingga't kabaelak. Ala, dikan agliday a kasta. Ay, Malidayanak la ngamin. Gapu ta duakami laengen ken ni Uncle ti mabati ditoy balay. No apay pay la ngamin a masapul nga idiay siudad ti pagadalam. Dika agdanag. Agawidak, maminduat makabulan. Promise mo, a? Wen kadi. Ay, wen gayam. Ipalagipko manen kenka, a. Kalpasan ti klasem, agawidka a dagus. Sika koman ti makaammo nga agluto ditoy balay. Dimon urayen a sumangpet pay laeng ni Uncle tapno isu ti agluto iti kanenyo. Wen, Manong. Saanak met a makibarbarkada, ania? Tapno mapanak agbalballog kalpasan ti klase. Nasayaat no kasta. Agsingsingpetka ngarud ditoy, a. Apo! Nagmayat metten daytoy boarding house mo, insan? Ha? Nagmayat, ta solom daytoy siled. Mabalinmo ti mangyawid iti chicks iti aniaman nga oras a kayatmo. Ha? Sika talaga, insan. Chicks manen ti adda dita panunotmo. Ket wen met. Ammom metten daytoy insanmo. Habulenna nga babai a kunada. Ania? Awan gayam. Adda kadi nabirokam a pagtrabahuam inton Sabado? Adda, insan. Adda nabirokak idiay palengke. Kaduak ni Cesar a napan. Ket mangibunagkami iti nateng manipud iti gate, agingga idiay uneg ti palengke. Kasta, a. Nasayaat dayta. Tapno adda met pag-part-time-am. Adda pag-shot kunam man. Naimbag nga orasmo, ading. Ha? Kasta met kenka, Manong. Sika kadi diay imbaga ni Auntie Irene a kabarbaro a kaduami ditoy? Wen, siak. Kasta kadi? Ala, agtugawka pay, Manong. Yaramidanka iti kape. Agkapeka pay sakbay a mapanka agbunag iti nateng. Agyamanak unay. O ania, maanusam kadi ti trabaho ditoy, Manong? Wen, awan met parikut. Saan met a nadagsen ti trabaho. Nasayaat no kasta. Ay, wen gayam, alaem kadi ti tangdanmo ita? Ha? Kua. Saan pay nga ita, adingko. Ibagakto lattan no masapulko. O, sige. Ibagamto lattan ken ni Auntie Irene no bilang laeng. Twice a week-ak la ngamin nga adda ditoy. Uray siak. Sabado laeng ken Domingo ti kaaddak ditoy. Agad-adalak ngamin. Ah, kasta kadi? Ay ket, wen a, naimbag la a makatulong iti panagadalmo. Agpadata ngarud no kasta. Uray siak, umayak ditoy no kastoy nga awan klase. Tumulongak kada Auntie Irene. Imbag la nga allowance-ko met a ti tangdanko kadakuada. Anus laeng a talaga, adingko. Ay, wen gayam. Ania kadi ti naganmo? Sunshine ti naganko. Shine ti awagda kaniak. Ah, nagpintas metten ti naganmo. Maibagay iti kinapintasmo. Ania? Kursunadam ti kaanakan ti bossmo? Wen, insan. Ay na, nagpintas sika. Kasla Andrea Brillantes ti kinapintasna. Ania? Ay ket nagpintas ngarud a. Wen ngarud, insan. Saan metten a maikkat ditoy panunotko daydiay a Sunshine. Nagmayat pay ti naganna. Ania pay laeng ti ar-aramidem ngay? Armemon a. Ania ti ammom no isu ti mangted iti sunshine kenka? Ah? Aguray pay met a, insan. Nabiitkami pay laeng a nagam-ammo. Amangan ketdi met no ania ti panunotenna. Armem ketdin. Sige ka. Unaandaka ti sabali. Ha? Ania? Adda kabarbaro a kaduayo idiay puesto ni Auntie Irene, insan? Wen, insan, ni Oliver. Guapo? Ha? Sika ketdi met. Dayta a talaga ti saludsodem? Siempre a, siak pay ti kunam. Ket wen met, guapo ni Oliver. Agad-adal met laeng ditoy siudad. Kasta kadi? Kayatmo a sawen, weekend laeng nga um-umay idiay puesto ni Auntie? Wen, insan, isu ti agbunbunag iti nateng. Ah, nagaget a ngarud no kasta. Ay na, sapay la koma ta maranaak no mapanak idiay. Ay na, nasayaat a simmangpetkan, Manong Oliver. Nagdanagak. Kunak la ketdin no saanka a makaumay. Ha? Kua, pasensiakan, a. Naladawak ngamin isu a. Medyo naladawak. Kasta kadi? Alaem man ngarud ti number ko, Manong. Iti kasta, ag-text ka a dagus no makaumayka wenno saan, tapno ammok. Madanaganak ngamin. O, sige. Alaak ti number mo inton malem. Ah, sige. Ngem, agtugawka pay, ta agtimplaak iti kape. Agkapeka pay nga umuna, sakbay a mapanka agbunag iti nateng. Agyamanak unay, Sunshine. Ne, makadlawak man. Itay pay a dayta cellphone mo ti kitkitaem a, insan. Ha? Saka ti isemka nga isem. Ah? Ania la unay ti is-isem aya? I-share mo met a. Kua, insan. Maragsakanak. Gapu ta naalak ti cellphone number ni Sunshine. Ania? Ken maysa, friends kami metten iti Facebook. Kitkitaek ngarud daytoy post na. Awan met makitak a kaayan-ayatna. Isu a masiguradok nga awan pay. Nan, kitaek man ti rupana. Oh. Oh. Ha? Isu dayta. Apo, nagpintas met gayam. Ay na, no siak la ti sika, idi damo pay la nga nakitak, imbagakon nga ay-ayatek. Ania? Kaduana, ammom metten kaniak, no maipapan laeng iti babai, ay, saanak nga agpaudi. Isu a kastaka koma met, insan. Galawang taraki. Saanmo a liplipatan nga awan pulitayo a managbabain. Oh, itay pay nga umis-isemka, a, friend. Ha? Siguro, adda kachat-chatmo, ania? Sika met, friend. Awan kachat-chatko. Adda la nakitak a nakakatkatawa ditoy Facebook. Isu nga agis-isemak. Uy, ammokon dagita nga style. Ibagam met a kaniak no asino dayta. Sika talaga. Awan kunak ngarud. Diak la patien. Maammuakto met laeng no asino dayta. Ala, aginumta latta, insan. Dika madanagan. Siak ti makaammo nga agbayad iti amin. Nabartektan, insan. Agawidta ketdin. Sabado inton bigat. Adda trabahok. Unayen dayta kinagagetmo, insan. Kasla saanka met a mabambannog. Saan a talaga, insan. Tapno ammom, diak pulos marikna ti bannogko. Uray agmalmalemak nga agbumbunag iti nateng. Basta makitkitak ni Sunshine, okay laeng. Talaga, na-in love ka ken ni Sunshine, a, insan? Talaga, insan. Awan gayam. Bulodak man pay ti cellphone mo. Makitekstak laeng. Awan ngaminen load ko ket. Ay, ket una. Asino aya ti teksam? Adtoy ti cellphone ko. Kanayon nga adda load na dayta. Ta aniaman nga oras, ag-text ni Sunshine. Ket adda pag-reply ko. Wen a, mabiit laeng, a. Adda ita. Naalak met laeng ti cellphone number daydiay a Sunshine. Siak man laengen ti mangaram kenkuana. Agkapuy-kapuy met daytoy kasinsinko. Oh, ania ngay, insan? Nateksamon? Wen, insan. Dika madanagan. Ni Nanang ti tineksak. Imbagak a maladawak nga agawid. Amangan ngamin no agur-urayda. Ania ngata ti aramiden ni Brando? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti panaggraduar ni Oliver iti high school, intuloyda ken ni Brando a kasinsinna ti nagadal idiay siudad. Gapu ta kayat ni Oliver ti makaadal, nangsapul daytoy iti part-time job, ket nakastrek daytoy a comboy idiay palengke, ket idiayna met a naam-ammo ni Sunshine a kaanakan ti bossna. Gapu iti kinasingpet ti babai, saan a mailimed a magustuan daytoy ti baro. Kasta unay a ragsak ni Oliver idi inted ni Sunshine ti cellphone number-na, ngem saanna a niyamnama a limed nga innala ti kasinsinna ti cellphone number ni Sunshine. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dayta, naalakon ti cellphone number ni Sunshine. Siak man laengen ti mangarem. Ta agkapuy-kapuy met daytoy kasinsinko. Oh, ania ngay, insan? Nateksamon? Wen, insan. Dika madanagan. Ni Nanang ti tineksak. Imbagak a maladawak nga agawid. Amangan ngamin no agururayda. Kasta kadi. Ay, ket wen a. Narigat met no agur-urayda. Wen ngarud. Oh, adtoy ti cellphone mo. Hello? Hello? Naimbag nga orasmo. Ading a nakapimpintas. Ha? Asino daytoy? Siak ni Brando. Brando? Awan am-ammok a Brando ti naganna. Ken asino ti nangalaam iti cellphone number ko? Saanen a nasken a maammoam no asino ti nangalaak. Yam-ammok ti bagik, siak ni Brando. Kasinsin ni Oliver. Diak trabtrabaho kadakayo tunggal weekends. Ania? Nataerak, adda langak, kumpara iti insanko. Mabalin kadi ti agdaton kenka, miss? Ania? Ay, nagbastos metten daytoy a kasarsarita. Iddepek man laengen ti cellphone ko. Ammom, friend, adda immawag kaniak. Brando kano ti naganna. Ha? Kasinsin kano ni Oliver. Diak magustuan ti panagsasaona. Ibagana ketdin a nataer kano. Adda kano langana. Ania? Ken ti diak kayat nga imbagana, dinak pay am-ammo ken nakitkita, ngem damagennak metten no mabalin kano nga agdaton kaniak. Ania? Ay, ket mabalin kunam koman a? Sika ketdi met. Ania ti ammom no pudno ti imbagana nga adda langana? Amangan no kasla Daniel Padilla. Ay, ket aklonemon a. Ne, apay nga insan? Kasla agkakapsutka met. Wen ngarud, insan. Nasakit ti bagbagik. Ay sus, kitaem a. Agtumarka a dagus iti agas. Wen, insan. Gapu siguro daytoy ti panagpuypuyatko. Diretso ngamin a nagpuypuyatak. Gapu iti adu nga impapaaramid diay teacher mi. Ania ngay ngarud? Aganuska. Uray siak met. Diak sa ketdi makapan idiay palengke. Sabado pay met inton bigat. Ania? Saanka a makapan, insan? No kastoy latta ti riknak, awagak ni Sunshine, ta ibagak a saanak a makapan. Ay, ket wen a. Narigat met no pilitem ti bagim nga uray dimo kabaelan. Awan met klaseta, insan. Agawidtan, tapno makainanakan. Ania? Awan papanam inton bigat? Awan. Diakon kayat ti mapan idiay pagtrabtrabahuak tunggal weekends. Ta apay? Sayang met. Diak kayaten. Nakalaslastog dagidiay kakaduak nga agtrabtrabaho. Ang toxic nila. Ania? Ay, diak kayat ti kastoy a kadua iti trabaho. Dakes ti apalda. Ken amin a makitada, apalanda. Ken maysa, kanayondak a pagpapasan iti pungtotda. Isu a diak kayaten ti mapan. Mangsapulakto laengen iti sabali a panggedak. Hay, unayen dagiti kasta a kakadua. Ket wen a, ania ngarud ngay? Adu met ti mabalin a pag-part-time-an ditoy siudad. Wen met ketdi a. Nagsakit a talaga ti nakemko idiay pagtrabtrabahuak. Bay-amon. Saan nga isuda ti pampanunotem. Ammom, ti kakasdi a tattao, makarmadanto met laeng no aniaman ti inar-aramidda kenka. Stay humble, friend. Sabagay met ketdi. No awan papanam inton bigat, umayka idiay puesto da antik idiay palengke. Iti kasta, saanka a maboring idiay boarding house mo. Rabiin ngem adda umaw-awag. Ni Manong Oliver met. Hello? Hello, Sunshine. Hello, Manong. Nakaawagka met. Wen, ta ibagak la koma a saanak pay la a makaumay inton bigat. Ha? Kakabsutak ngamin. Nasakit ti ulok. Kasla agtrangkasoak. Kasta kadi, Manong? Ala ket, wen a. Agpapigsaka ngarud. Agtumarka iti agas, tapno makaumayka inton sumaruno a lawas. Wen, ket agyamanak iti concern mo, a. Agpapigsaak, tapno makaumayak manen, ken tapno makitaka. Ha? O, sige. Pakibaganto laengen ken ni boss, ha? O, sige. Siak ti makaammo. Agpaimbagka, ha? Bye! Oh, apay a kasta ti expression ta rupam? Kasla nauneg ti pampanunotem. Diak man ammo no apay a kasla masadsadutak. Kasla makaturturogak a bigbigat. Wen gayam, kunak man no adda kabarbaro a kaduayo ditoy puestoyo? Ni Oliver, ngem saan a nakaumay ita. Agkakapsut kano ngamin, isu nga immawag idi rabii a saan pay nga umay ita. Ah, isu met la gayam a kasta ta rupam. Siguro, isu ti sapsapulen dagita matam, isu a kasta ti langam. Managipapanka a talaga. Masadsadutak laeng, kastan ti ibagbagam. Mabalin met a napuyatanak laeng, ania. Ammok dagitan nga style, kunakto met. Sayang met. Ita nga addaak ditoy, saan nga immay. Sika talaga. Adu man nga imbagam. Ala, agkapeta ketdin kabayatan ti panaglaklakota ditoy palengke. Naimbag nga orasmo, ading. Ha? Siak gayam ni Brando. Diay immawag kenka idi naminsan nga aldaw. Ania? Ay, nagguapo met gayam ti kasinsin ni Manong Oliver. Siak diay kasinsin ni Oliver. Kasta? Wen, kumustakan? Ayos laeng. Ala, agtugawka ta agkapetayo, Manong. Agyamanak unay, Ading Sunshine. Ammom ti naganko? Wen a. Imbaga ni Oliver a Sunshine ti naganmo. Isu nga ammok. Kasta kadi? Sige, agtugawka laeng. Ta itimplaanka iti kapem. Ay na, friend. Kunak la ketdi no kunkunana laeng nga adda langana. Pudno met gayam. Ania ngay ti kayatmo a sawen iti dayta? Ni Brando, diay kasinsin ni Manong Oliver. Ay na, nagguapo sika. Oh? Ay, saan met a maikkat iti panunotko ti langana. Nainlaben toy gayyemko. Hoy, kilatisem pay met a ti kinataona. Amangan no adda kaayan-ayatnan. Ay na, sapay la koma ta awan, friend. Sapay la koma. Kinapudnona, guapo met ni Oliver a kasinsinna. Nasingpet ken narespeto. Isuna laeng ta panagkunak ket addan kaayan-ayatna. Ania? Wen, friend, tapno ammom, crush ko daydiay. Ngem addan sangaminen girlfriend na. Apay daytoy kuarta, Uncle? Inka man agload, ta awaganta ni manongmo. Ha? Wen, Uncle. Innak ngaruden. Uray siak. Kayatko met a makasarita ni manongko. Ammok a kailiwmo metten ti kabsatmo. Damagenta no kaano nga agawid. Hello, Dona, adingko. Hello, Manong. Kumustakan? Nasayaat latta, adingko. Dakayo ngay ken ni Uncle. Kumustakayo metten? Okay kami laeng. Daytoy, kailiwdaka metten. Saan a bale. Inton umay a lawas siguro ti panagawidko. Kasta? O sige, urayendaka a. Wen. Ay, kumusta metten ti panagadalmo? Ayos laeng, Manong. Awan parikut. Nasayaat no kasta. Ni Uncle, tultulongam kadi iti trabahona no malpas ti klasem? Wen, Manong. Ania ka la ketdin? Nasayaat ngarud no kasta, adingko. Ala, kasta pay. Ket agan-annadkayo dita ken ni Uncle. Ania ti kunam, insan? Agawidka idiay lugartayo inton umay a lawas? Wen, insan. Kailiwko metten da Uncle ken ti kabsatko. Ay, ket sarungkaram ngarud ida a. Di saanka manen a makapan idiay palengke inton Sabado? Saan pay, insan. Saan a bale a. Adda met ti ay-ayabanda no kasdiay a saanak a makapan. Ania ngata no siak laengen? Ha? Oh, apay a kasla masdaawka, insan? Ah? Kabaelak met ti agbunag a. Ay na, insan. Agbambannogka laeng. Naimbag kenka a. Agtrabahoka man wenno saan, makaadalka latta. Ta suportado dagiti nagannakmo kenka. Sabagay. Ngem mayat latta a no makitangdanak met. Tapno agling-etak met a. Sabagay met ketdi a. Ket wen a. No kayatmo la ketdi ti mapan. Sige man ngarud, insan. Mapanakto man inton Sabado. Ania? Sika ti agbunag iti nateng? Siguradoka kadi a kabaelam? Wen, apay, masdaawka? Masdaawak a, ta kasla saanka met a naruam nga agtrabaho. Sika ketdi met, taga-probinsiatayo, isu a kabaelak met daytoy a trabaho. Ala a, anusam ngarud ti agbunag iti nateng. Saan met ngamin nga immay ni Manong Oliver. Nagawid ngamin, isu a siak pay laeng ti kaduayo. Ala ngarud, inka agbunagen tapno malpasmo a dagus. Dika madanagan. No kasano kapaspas ti kasinsinko nga agtrabaho, naparpartakak pay. Oh, apay a kitkitaennak met lattan? Nagpintaska ngamin. Saanak a mauma a mangmingmingming iti kinapintasmo. Ania? Naangawka met gayam. Saanak nga agang-angaw. Ibagbagak laeng ti pudno. Sika talaga. Ala, tangay nalpaska metten a nagbunag iti nateng. Agkapeka pay sakbay nga agawidka. Agyamanak unay, Sunshine. Alaem kadin ti tangdanmo? Ha? Kua, saanen. Sika lattan ti mangala iti tangdanko. Ha? Wen, alaem lattan. Imbag la a nayon ti allowance mo. Ay, saan a. Nagbannogam ti tangdanmo. Seryosoak. Alaem lattan. Saan a bale kaniak, ta diak pay met kasapulan. Ken saanak nga immay tapno makitangdan. Immayak, ta kayatka laeng nga makita ken makadua. Ha? Ket, ania ngarud ita? Nagdaton kenka? Saan pay, friend. Ay, nagkapuy a lalaki. Uy, saanmo met a pagsaoan ti kasta ni Brando, a? Naa, isakitna. Siempre, a. Sabagay, in fairness, guapo met a talaga. Ay, talaga. Ammom, siakon ti kararagsakan a pinarsua no agdaton kaniak daydiay. Ay na, dika kadi madanagan, friend? Obvious met nga aggusto daydiay kenka. Ania koma a gapu nga umay agpapansin kenka idiay palengke no saan nga aggusto kenka? Ha? Isu nga urayem laeng. Agdatonto daydiay kenka. Asino ngata kada Brando ken Oliver ti umuna nga agdaton ken ni Sunshine. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw, Migasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan a naala ni Brando ti cellphone number ni Sunshine, inawaganna daytoy ket inyam-ammona ti bagina. Banag a saan met nga ammo ti kasinsinna. Iti maysa nga aldaw, saan a nagtrabaho ni Oliver gapu iti panagsakitna. Ginundawayan met ni Brando a sinarungkaran ni Sunshine. Iti met panagawid ni Oliver idiay lugarda, ni Brando ti simmukat kenkuana a nagtrabaho idiay palengke. Ngem saan a trabaho ti panggep daytoy, no di ket tapno mayasideg ti riknana ken ni Sunshine. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw, Migasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, naggapuy a lalaki. Uy, saanmo met a pagsawan ti kasta ni Brando. Naa, ta isakitna. Ay, siyempre, ah. Sabagay, in fairness, guapo met a talaga. Wen ngarud. Ammom, siakon ti kararagsakan a pinarsua no agdaton daydiay kaniak. Ay na, dika kadi madanagan, friend. Obvious met nga aggusto daydiay kenka. Ania koma a gapu nga umay agpapansin kenka idiay palengke no awan panaggustona kenka? Ha? Isu nga urayem laeng. Agdatonto daydiay kenka. Ay, sapay la koma ngarud, friend. Namnamaek dayta. Agsubliakon idiay siudad, Uncle, adingko. Agan-annadka koma a kanayon, barok. Wen, Uncle. Agan-annadka met a kanayon, Manong. Nagbiitka metten nga agsubli, Manong? Wen ngarud, adingko. Adda pay ngamin klasek inton bigat. Isu a nasken nga agsubliak ita. O sige, saan a bale, agawidkanto manen. Adtoy ti kuartam, kaanakan. Ha? Ala, awatemon. Igaedmo koma ti agadal, ta para met laeng kadakayo dayta. Wen, Uncle. Ket agyamanak iti intedyo a kuarta. Nay, sika met gayam, insan. Wen, insan, ammok ngamin a sumangpetka ita, isu nga immayak. Ay, awan maaramidko idiay balay. Kasta kadi? Ay, wen gayam. Kumusta ngay ti panagtrabahom idiay palengke idi awanak? Nasayaat latta met, naragsak. Amangan ketdi met no narigatanka. Saan. Asino koma met ti marigatan no kasdiay nga adda balasang a makitkitam? Ha? Nagpintas a talaga ni Sunshine, insan. Magustuak sika. Ania? Hello, Brando? Hello, Sunshine. Kumustakan? Ayos laeng. Ita man pay nga immawagka. Apay, umayka kadi agtrabaho inton bigat idiay palengke? Ha? Ay, kua, saan. Immawagak, ta damagek koma no nawayaka inton malem. Ha? Awisenka koma a mangan. Kua. Awan met siguro ti aramidem. Dika madanagan, siak ti makaammo. Sige, i-text mo no sadino ta umayak. Pasensiaka koman, a. Ammok a nabiitta pay a nagam-ammo. Ngem ipudnokon ti panagayatko kenka, Sunshine. Ha? No aniaman ti pangngeddengmo, aklonek. Brando. Ay-ayatenka unay. Manipud damoka a nakita, nakariknaak iti panagayat kenka, Sunshine. Sapay la koma ta kastaka met kaniak. Pudno ti kunam a nabiitta pay a nagam-ammo. Ngem kastaak met kenka. Ay-ayatenka met, Brando. Ha? Agpayso? Yes! Nakaragragsakak unay. Siakon ti karagsakan a lalaki ditoy lubong. Woohoo! Sapay koma ngarud ta dinakto pasakitan. Saan. Ikarik dayta kenka. Saanto a pulos a mapasamak dayta. Naimbag nga orasmo, Sunshine. Good morning. Ha? Ay, pasensiakan. Diak met napuotan ti isasangpetmo, Manong Oliver. Ayos laeng. Busy ka met ngamin nga agselselpon. Adda kape idiay kusina, Manong. Makaammokan nga agkape. Agkapeka pay sakbay nga agbunagka iti nateng. O sige. Ket agyamanak unay, Sunshine. Naggapuka gayam idiay palengke, insan? Wen, insan. Nagtrabahoak. Sayang met. Manon a lawas a saanak a napan. Ket, kumusta metten ti kaayan-ayatko idiay? Ania? Kaayan-ayat met nga ibagbagam, insan. Apay, saan nga imbaga ni Sunshine kenka nga agayan-ayatkamin? Ania? Agayan-ayatkamin, insan. Nagkapoyka met ngamin. Dimo met la armenen, dinaramkon, ket inaklonnak. Ania? Ala ketdin, aginanakan. Kalpasanna, mapanta man met uminum idiay bar. Dika madanagan. Siak ti makaammo. I-blow out ka man gapu iti panangsungbat kaniak ni Sunshine. Ania? Addan kaayan-ayatmo, insan? Wen, insan, isu ni Brando. Taga-ano ngay met? Taga-probinsia, ngem adda balayda ditoy siudad. Isu a ditoy nga agad-adal. Kasta kadi, yam-ammomto met a, insan. Amangan no madaldalapusko dita ruar, ngem diak ammo nga isu ti kaayan-ayatmo. O, wen, insan, yam-ammokto kadakayo, ngem saan pay nga ita. Amangan no nawayaka inton bigat, friend. Ta apay? Amangan no kayatmo ti agbantay pay laeng idiay palengke. Saan a bale, ta ibagak ken ni Auntie Irene a sika pay laeng ti agbantay. Ket kayatko a. Apay, sika ngay? Adda date mi ken ni Brando. Ha? Wen, friend. Ngem pangaasim a, no agdamag ni Auntie Irene, dimo ibagbaga, ha? Sika talaga. Pangaasim. Dina pay ngamin ammo ti maipapan kadakami. O, sige. Inka latta makidate. Ta siak ti agbantay idiay puestoyo inton bigat. Nay, Beverly, ita man pay a sika ti nagbantay ditoy puesto? Wen a, awan ngamin ni Sunshine ita. Kasta? Napananna? Apay, saan kadi nga imbaga ni Brando a kasinsinmo? Ha? Ane, aniat kayatmo a sawen? Ket no napanda nag-date, isu nga awan ti gayyemko. Ania? Isu a dimon sapulen ni Sunshine, ta nag-date da. Anusam a siak ti makitkitam ita ditoy nga agmalmalem. Ha? Saan met a kasta. Ala, agkapeka pay a nga umuna. Sakbay a mapanka agbunag iti nateng. Agyamanak unay, Beverly. Ania ti kunam? Nasakit ti nakemmo iti kasinsinmo? Wen. Talaga a nasakit ti nakemko kenkuana. Ngem awan mabalinko. Ta isu ti inaklon ti gayyemmo. Awan met gayam kaayan-ayatmo. Dika pay la ngamin nagdaton kenkuana. Pampanunotek met dayta. Ngem, pampanunotek ngamin. Amangan no ania ti ibagana. Ket nabiitkami pay a nagam-ammo. Ha? Mabainak met kenkuana a. Amangan ngamin no ania pay ti panunotenna kaniak. Ay, masdaawak ngarud. Inarem a dagus ti kasinsinko. Ay, naangaw met a talaga ni gasat, ania? Iti kinaadu ti lallaki a mabalinna nga aklonen, ti kasinsinmo pay laeng met. Wen ngarud. Isu a nasakit a talaga ti nakemko. Agyamanak unay, ha? Ta pinatgam ti awisko kenka. Awan aniamanna, Brando. Ay-ayatenka unay, Sunshine. Ikarik, saanto a pulos nga agbaliw ti panagayatko kenka. Ay-ayatenka met unay-unay. Manipud nagam-ammota, sika ti nagbalin nga inspirasionko, Brando. Tangay ay-ayatenta ti tunggal maysa. Sapay la koma ta umannugotka iti kayatko. Ha? Dika madanagan. Takderak ti aramidenta. Oh, apay a kasta ti langam, friend? Kalkalpas laeng ti date-yo ken ni Brando, a. Ngem kasla malidlidayka. Ha? What's wrong, friend? Awan, friend. Adda la pampanunotek. Ay, wen gayam, kumusta ngay ti dua nga aldaw a panagbantaymo idiay puesto? Saannak kadi a sinaludsod ni Auntie Irene? Siempre, nagsaludsod. Ha? Ania ngay ti imbagam? Ania ngay koma? Tungpal bilinak met kenka, a. Imbagak nga adda napateg a papanam. Ay, agyamanak no kasta. Kumusta met ni Manong Oliver? Nagtrabaho kadi? Wen a, nagtrabaho. Isu ti kaduak idiay puesto a nagmalem. Insan, kumusta ngay ti panag-date-yo ken ni Sunshine idi naminsan nga aldaw? Siempre, nag-enjoy kami, a. Nagpasiar kami idiay beach. Ah, nasayaat no kasta. Sika ngay, kumusta met ti panagtrabahom idiay palengke? Nasayaat latta met, insan. Awan parikut. Ala, umayka. Mapanta man ketdi mangan idiay ruar. Siak ti makaammo. Sika lattan, insan. Kasla awan ganasko a rummuar ita. Kayatko ti aginana. Ania? Immayak gapu ta dimo sungsungbatan ti awagko. Oh, apay a dika simrek? Ha? Kua, adda ngamin napanak. Saan a bale, sumrekakon inton bigat. Ket wen a? Mabiit man laeng. Apay a kasta ti langam? Kasla agparparikutka a. Ha? Agdadagsenka? Wen, friend. Ania? Diak ammo no ania ti aramidek. Mariribukanak. Kinapudnona, naggapuak ita iti doktor. Ket talaga a masikogakon. Ay. Ania kadin dayta nga inar-aramidmo? Diak ammo no ania ti ibagak kenka. Beverly. Ket, ammo kadi ni Brando daytoy? Saan pay ngarud. Ibagak pay laeng kenkuana inton agkitakami. Ania? Ibagam kenkuana tapno maammoanna nga adda obligasionna kenka. Awananka iti bain. Immayak, gapu ta dika metten mauray nga agawid. Nanang. Masikogka met gayam. Pakawanannak koma, Nanang. Nakababain ti kasta nga inaramidmo. Nangruna kada antim nga Irene a tumultulong kenka. Nanang. Ket, ania ti planom ita? Sadino ti ayan ti ama ti sikogmo? Adda met laeng ditoy siudad, Nanang. Ammona a masikogka? Saan pay. Ibagak pay laeng kenkuana. Diak ammo kenka no ania ti pinampanunotmo. Uy, nagmayat ti isemmo, a, insan. Wen a, insan. Nag-chat ngamin ni Rosie, ti sigud a kaayan-ayatko. Adda gayamen ditoy siudad. Ha? Ibagbagana ngarud nga agkitakaminto inton malem. Ania? Makisinnarakak man kenkuana. Ngem pangaasim a, dimo ibagbaga ken ni Sunshine. Ania? Basta dimo ibagbaga kenkuana. Agyamanak ta immannugotka nga agsarakta ita, Brando. Apay? Idi kalmanka pay laeng nga aw-awagan, ngem dinak met sungsungbatan. Ah, pasensiakan a. Adda ngamin napateg a napanak. Ania ti kunam nga ibagam? Brando, masikogak. Ania? Ita ta naammuam, pangaasim ta saanka koma nga agbaliw a kas iti kanayonmo nga inkari kaniak. Ngem, saanak pay a nakasagana. Agad-adalta pay laeng. Ken maysa, adu pay ti arapaapko iti biag. Ngem saan a karaman ti panagbalinko nga ama. Awananka iti bain. Kunak no napudnoka kaniak, ngem saan met gayam. Pasensiakan, Sunshine. Ken maysa, diak met masigurado no siak a talaga ti ama ti sikogmo. Ania ti ammok no ni gayam Oliver nga insanko? Ania? Ania ti aramiden ni Sunshine? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Sunshine ti panagayat ni Brando nga uray nabiitda pay laeng a nagam-ammo. Nasakit met ti nakem ni Oliver iti dayta a napasamak, ngem awan ti naaramidanna. Kanayon met ti panangawis ni Brando ken ni Sunshine nga ag-date. Kalpasan ti sumagmamano a lawas, naammoan ni Sunshine a masikog daytoy. Banag a saan a kayat a takderan ni Brando. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Brando, masikogak. Ania? Ita ta naammuam, pangaasim koma ta saanka nga agbalbaliw a kas iti kanayonmo nga ikari kaniak. Ngem saanak pay a nakasagana. Agad-adalta pay laeng. Ken adu pay dagiti arapaapko iti biag. Ngem saan a karaman ti panagbalinko nga ama. Awananka iti bain. Kunak no napudnoka kaniak, ngem saan met gayam. Pasensiakan, Sunshine. Ken maysa, diak met masigurado no siak a talaga ti ama ti sikogmo. Ania ngay ti ammok no ni gayam Oliver nga insanko? Ania? Kalpasan ti amin, kastoy ti ibagam kaniak? Pasensiakan kunak manen. Ngem saanak pay a nakasagana. Diak ammo no ania ti aramidek ita, insan. Ay, ania ngamin ti nar-aramidmo, insan? Impagarupko met la ketdin no nasayaat a tao daydiay a Brando. Ngem saan met gayam. Kunak no napudno ti panagayatna kaniak. Ngem saan met gayam. Ket, ania ngarud ti planom ita? Agsardengak pay laeng nga agadal. Agawidakon idiay balay. Unaykan, insan. Imbes a makatulongka koma kadakami ken ni Auntie. Ngem saan met, ta sika ketdin ti pagparikutanda ita. Wen ngarud, ngem saan a bale, bumawiakto kadakuada, insan. Ania? Kasta ti imbagam ken ni Sunshine, insan? Wen, insan. Diak pay ngamin nakasagana iti aniaman nga obligasion. Nangruna no obligasion ti maysa nga ama. Ania? Ngem saan a bale, suportarakto ti ipasngayna. Ngem diak maikari a maipaayko amin a kasapulanna. Ta awan pay met trabahok. Narigat met no dawatek amin kada nanang ken tatang. Unaykan, insan. Saanka pay gayam a nakasagana. Ngem, kasdiay ti inaramidmo? Ha? Insan, kaasi met ni Sunshine iti kasta nga inaramidmo. Awan maaramidak, insan. Talaga a saanak pay a nakasagana. Ay, diak ammo no ania ita ti ibagak kenka, friend. Agawidka idiay lugaryo inton Sabado. Imbes a diploma ti yawidmo, ay ngem saan met. Ania ngay ngarud, friend? Nagbiddutak. Ngem, ikarigatak ti bumangon manen. Wen a, ania ngay ngarud? Nagsakit kaniak ti inaramid daydiay a Brando. Ngem ammok, pagbabawyananto met laeng ti inaramidna kaniak. Wen a, saan a sika ti napukawan, no di ket isu. Narigat man ti situasionmo ita, ngem ammok, kabaelam dayta, Sunshine. Ha? Apay nga immayka ditoy dagusko, Manong Oliver? Nadamagko ngamin nga agawidkan idiay lugaryo inton Sabado. Isu nga immayak. Ha? Kumustakan? Kastoy, malidliday gapu iti inaramid daydiay a kasinsinmo. Awanan bain. Ania ngarud ngay? Adda ditan. Ti napateg, saan a maipada ti panunotmo iti panunotna maipapan iti agbalin nga anakyo. Ha? Pasensiakan iti kasinsinko, a. Talaga ngamin a kasdiay ti ugalina. Kasla bado ti kayarigan dagiti babbai. No naumaanna, sukatanna. Saan a bale. Makarmanto met laeng iti kastoy nga inaramidna kaniak. Kinapudnona, saanko met a kanunongan ti inaramidna, nga uray agkasinsinkami. Bagbagaak met, ngem talaga a kasdiay ti ugalina. Ngem ala a, uray kasdiay ti inaramid ti kasinsinko kenka, maamirisnanto met laeng ti biddutna. Ket agan-annadka koma a kanayon, Sunshine. Ay, ania ngay ngarud ket adda ditan, anakko? Ay ket sanguemon a. Wen, nanang. Panagkunak ket kabaelam met ti agtrabaho. Agtrabahoka. Anusam. Wen, nanang. Talaga nga agsapulak iti panggedak. Anus laeng, anakko. Awan met sabali a namnamaenta no saan a data met laeng. Agtinnulongta nga agurnong para iti panagpasngaymonto. Agyamanak unay, nanang. Gapu ta inaklondak latta nga uray kastoy ti inaramidko. Ala, dimon panunoten dayta, anakko. Pasensiakan no kasta unay a pungtotko idi naammoak a masikogka. Normal laeng daydiay iti maysa nga ina a kas kaniak. Maawatankayo, nanang. Isu nga ita, ti panagpasngaymo ti panunotenta. Ni, insan. Rabiin, ngem immayka ditoy dagusko. Naggapuam? Nagsinnarakami ngamin ken ni Rosie idiay town. Ania? Wen, insan. Ay na, ad-adda met ta napimmintas ni Rosie. Ay, sika ketdi met, insan. Imbes a ti panagpasngay ni Sunshine ti panunotem, saan met. Ay, ni ketdin Rosie. Saanko nga ay-ayaten ni Sunshine. Pampalipas orasko laeng daydiay. Saanko met nga inayat iti napudno. Ania? Isu a pangngaasim. Dimon ipalagip kaniak daydiay a babai. Ania? Adda manen sabali a babai iti biag ti kasinsinmo, Oliver? Sigud a kaayan-ayatna daydiay. Nagsinnublianda laeng. Ay, unayen ti kinababaero daydiay a Brando. Naimbag man ta saankayo a nagpada iti ugali. Ha? Sika ketdi met. Saanak a babaero, ania? Nasayaat no kasta. No siak la koma ti immuna a nagaram ken ni Sunshine. Ay, ken no siak la koma ti inaklonna. Saan koma a kasdiay ti napasamak kenkuana. Ay, wen ngarud a. Ngem saan a bale. Ania ngay ngarud? Naangaw ti gasat. Dumtengto latta met a ti para kaniak. Sabagay. Isu nga inton mangasawaka, saanmonto nga ar-aramiden ti kas iti inar-aramid ti kasinsinmo. Kaasi laeng ti babai. Nalawag kadi, Oliver? Ay, anakko, dika koma unay agbambannog. Madlawko ket kanayon metten ti panag-overtime mo. Ay, Nanang. Saan a bale, ta duata met nga agtrabtrabaho. Isu a no oras koman ti panagawid, agawidkan a. Kayatko la ngamin nga ibukbok ti panawenko iti trabaho, Nanang. Iti kastoy nga ar-aramidek, mailiwliwagko ti napasamak kaniak. Ngem kaasiam koma met ta bagim a. Ken saan a nasayaat ti paay dayta iti imetmo a maladaga. Nanang. Ay, dimon pampanunoten ni Brando. Ay, dinaka ay-ayaten daydiay. Ha? No napudno kenka, idi pay la koma nagawidka ket sinurotnaka. Ngem saan. Agingga ita, awan ti Brando a nagparparang. Nanang. Isu a lipatemon daydiay a lalaki. Ammok, kabaelam a padakkelen ti anakmo. Oh, sika met gayam, Brando. Ha? Kasla adda ur-urayem a? Wen. Ur-urayak ni Rosie a kaayan-ayatko. Ania? Kaayan-ayatmo, kunam? Wen. Naimbag man ta maaramidmo ti kasta. Ragragsakem ti bagim iti sabali a babai, ngem dimo pinanunot ti kasinsinko. Ha? Addaka ditoy a nagmayat ti biagmo. Ngem ti kasinsinko, agtrabtrabaho para iti panagpasngayna. Aniaka metten a klase ti ama? Awan serserbim. Nasayaat ta nakaawidka met, balasangko. Wen, anti, awan ngamin allowance ko, isu a nagawidak. Ay, kasta kadi. Ket, kaano manen ti panagsublim idiay siudad? Inton Lunes, anti. Ay, ket wen a. Ay, umaykanto idiay balay a, ta sarungkaram met ti kasinsinmo. Wen, anti, talaga nga umayak. Dayta ngamin ti in-message ko kenkuana idi sakbay nga agawidak. Ay, kasta. Sige. Umaykanto ngarud, kaanakan. Addakami latta idiay balay inton bigat. Ania ti kunam? Adda manen sabali a kaayan-ayat ni Brando? Wen, insan, Rosie kano ti naganna. Ania? Dayta met ti kunana kaniak idi naminsan a nasabatko. Ti awanan bain. Ala, bay-amon, insan. Dimon panunoten no ania pay ti aramidenna iti biagna. Saan nga isu ti lalaki a maikari iti panagayatmo. Addanto latta. Nagsakit la ngamin a panunoten. Inay-ayatko iti napudno, ngem linukonak laeng. Nasaysayaaten daydiay, ta nakitam a dagus ti pudno nga ugalina. Sabagay met ketdi a. Isu a bay-amon, insan. Lipatem ketdin. Insan, agawidak manen idiay lugartayo inton umay a lawas. Kasta? Saanka kadi met nga agawid? Saanen. Awan met la ti aramidek idiay. Sabagay. Ket, kaanoka ngay nga agsubli? Dua aldawko laeng idiay, insan. Adda ngamin klaseta inton Lunes. Isu nga agsubliak met la a dagus. Ay, kasta kadi. Wen gayam, insan. Apay ngata a kastoy ti riknak? Apay, insan? Diak makaidna. Manon a lawas a kastoyak. Saanak pay a makaturturog iti rabii. Ay sus, insan. Amangan ketdi met no adda parikutmo. Awan met. Awan met parikutmi ken ni Rosie. Ken awan met parikut idiay balay. Apay ngarud ngay a kastaka? Ay, wen gayam, insan. Ita a bulan ti panagpasngay ni Sunshine. Saan kadi? Ha? Ay, nalipatam payen. Wen nga agpayso, ania? Insan, uray ita laeng, sarungkaram koma met ni Sunshine. Amangan no dayta ti makagapu a saanka a makaturturog. Hello, asino daytoy? Hello? Manong Oliver? Siak daytoy, ni Sunshine. Ay, pasensiakan a. Sika gayam. Baro ngamin a number ti inaramatmo. Wen, nagsukatak ngamin. Kumustaka metten? Ayos latta. Kastoy. Tuloy latta ti panagadal, uray narigat. Kabaelam dayta. Wen gayam. Immawagak, ta ibagak koma kenka a pakibagam iti kasinsinmo nga addaak ita ditoy ospital. Ha? Amangan no kayatna ti umay sumarungkar. Kasta? O sige, awagak ti kasinsinko. Ibagak kenkuana. Agyamanak unay. Diak ngamin makontak ti cellphone-na, ken uray ti messenger-na. Dika madanagan. Siak ti makaammo. Sarungkaran ngata ni Brando ni Sunshine. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sakbay ti panagawid ni Sunshine idiay ili, sinarungkaran ni Oliver daytoy. Nagkiddaw ni Oliver iti pammakawan gapu iti inaramid ti kasinsinna, ket imbagana metten a kanayon koma nga agan-annad daytoy. Nakisinnublian met ni Brando iti sigud a kaayan-ayatna. Iti kaadda ni Sunshine iti ospital, ta agpasngayen daytoy, inawaganna ni Oliver tapno ipakaammona ken ni Brando ti kaaddana iti ospital. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ne, Sunshine, sika met gayam. Pasensiakan a. Baro met ngamin toy number nga inusarmo. Wen, nagsukatak ngamin. Ket, kumustaka metten? Ayos laeng. Kastoy latta. Tuloy latta ti panagadal, uray narigat. Kabaelam dayta. Wen gayam, immawagak ta ibagak la koma kenka a pakibagam iti kasinsinmo nga addaak ita ditoy ospital. Ha? Amangan no kayatna ti umay. Kasta? O sige, ta awagak ti kasinsinko. Ibagak kenkuana. Agyamanak, ha. Diak ngamin makontak ti cellphone-na, ken uray ti messenger-na. Dika madanagan. Siak ti makaammo. Agyamanak manen, Oliver. Sige, Sunshine. Ta ibagak iti kasinsinko. Oh, sika met gayam, insan. Rabiin ngem immayka pay laeng ditoy balay. Wen, insan. Adda napateg nga ibagak kenka. Ania dayta? Immawag kaniak ni Sunshine. Dinaka kano ngamin makontak. Imblock-ko ngamin. Apay kadi? Adda kano ita idiay ospital. Ania? Wen, insan. Apay, nalipatam kadi nga ita ti expected a bulan ken petsa ti panaganakna? Sika ketdi met, insan. Saan met a dagita ti pampanunotek ket. Ken maysa, saankon nga ay-ayaten ni Sunshine. tapno laglagipek pay laeng dayta. Ania? Awan gayam, amangan no nawayaka ita. Ta apay, insan? Tangdananka. Mapanka idiay ilida ita met laeng. Itulodmo ti kuarta nga aramatenna iti panagpasngayna. Ken adda dagiti ginatgatangko idi pay laeng nga usar ti ubing. Ania? Diak ngamin masango dagita a bambanag. Adda napateg a pagnami ken ni Rosie ita. Dika madanagan. Saan met a libre ti aldawmo. Tangdananka. Kunak man no inawagam ni Oliver, insan. Wen, insan. Idi kalman pay laeng. Ngem agingga ita, awan pay laeng ni Brando no adda planona nga umay. Awan a talaga daydiay a lalaki. Kasla saan nga excited a makakita iti anakyo. Ay, wen ngarud. Ngem ania ngay, nagrigat met no ipilitko nga ayatennakami ti anakko. No awan met a talaga ti panagayatna kaniak. Ha? Umay la daydiay ta makitana. Pagsasawak a talaga. Awanan bain a lalaki. Awan pay panangisakitna kadakayo nga aginana. Ala, huston insan. Ti napateg kaniak, ket naipasngaykon ti anakko. Adda latta kenkuana no umay sumarungkar. Di agyamanak. Ngem no awan, ania ngay ngarud? Ay, dayta ti diak kayat kenka no maminsan, insan. Nakasingsingpetka ngamin unay. Ha? Sursuruem met a ti agunget no maminsan, iti kasta, saanda nga ab-abusuen ti kinasingpetmo. Ay na, naguapo metten daytoy a kaanakak. Isuna laeng, ta saan nga immay ti amana. Ayos laeng kaniak, awan parikut. Ti napateg ket ammona a nagpasngayakon. Sabagay, a. Awan gayam. Oh, adtoy. Kuarta. Ipapaited ni Brando. Imbag la nga usaryo ditoy ospital. Ken para metten iti vitaminsyo. Agyamanak unay, ha? Awan aniamanna. Awan gayam. Kaano kayo ngay a rummuar ditoy ospital? Kua, inton bigat. Kasta kadi? Awan pakakumikumak ita. Gapu ta awan pay met klasemi. Kaduankayo pay ditoy ospital. Imbag la nga adda kasinnublat ni Melissa nga agbantay kenka. Okay laeng kadi kenka? Wen, okay laeng. Awan parikut. Ket sapay la koma, ta dinak paritan. Ay na, agyamanak unay, barok. Agyamanak iti panangtulongmo kada Sunshine. Manipud idiay ospital, agingga a nakaawidda ditoy balay. Awan aniamanna, nana. Wen gayam, sadino ti ayan ti kasinsinmo ita? Ken apay a di man la simmarungkar? Uray kumustaenna la koma ti ubing. Kua, nana. Makumikom la ngamin. Isu a siakon ti immay. Kasta kadi? Pasensiakayon a, nana. Saan a bale. Umayto met laeng daydiay. Ngem saan pay siguro nga ita. Ngem masiguradok, umayto. Agyamanak unay iti orasmo kadakami nga agina, Manong Oliver. Awan aniamanna, Sunshine. Isuna laeng, ta nasken nga agsubliak ita idiay siudad. O sige. No adda kasapulam, umawagka laeng kaniak. Saan a bale, available-ak para kadakayo iti anakmo. Mababainakon kenka. Ngem, sige, ket agyamanak manen, Manong Oliver. Unayen daydiay nga insanmo. Wen ngarud, Uncle. Diak man ammo kenkuana no apay a kasdiay ti ar-aramidenna. Siakon ti mangibagbaga. Agbabawinto daydiay iti udina. Uncle. Dina pay la ipamaysa ti orasna kadagiti aginana. Ay, maaramidna pay laeng met ti agbabai ti awanan bain. Uncle. Maranaak koma daydiay a Brando ta bagaak. Talaga a kurang ti pammagbaga dagiti nagannakna kenkuana. Immala la unay iti inana a saan nga agpampanunot. Ania? Ania ti kunam, insan? Masikog metten ni Rosie? Ay, wen, insan. Kinapudnona, dua a bulanen ti sikogna. Ania? Ay, unaykan, insan. Kasano daytan? Parikutko ngarud. Ibagbaga dagiti kakabsatna nga agkallaysakamin iti kabiitan a panawen. Kasano ti panagadalmo? No choice, insan. Sumardengak pay laeng. Nasken nga agtrabahoak. Gapu ta maluglugi ngaminen ti negosio ni Nanang. Isu a bassiten ti kuarta nga it-itedda kaniak. Ania? Mariribukanak iti situasionko ita, insan. Kabaelam dayta, insan. Inaramidmo. Isu a rumbeng nga ammom met ti aramidem. Oliver, aginanaka met a. Kasla itay pay nga agbumpunagka iti nateng. Ay na, ayos laeng. Sika ketdi met. Nakaskasdaaw man. Agtrabtrabahoka iti Saturdays ken Sundays? Ken nakuna diay anti ni Sunshine nga um-umayka pay iti malem ditoy no iti weekdays. Ania? Imbagana dayta kenka? Ket wen, ammom metten diay anti ni Sunshine. Marites met laeng. Ha? Ania? Addan sa ketdi kaayan-ayatmo a. Nakaskasdaaw ngamin ti kinagagetmo ita. Ha? Sika ketdi met. Mabalin latta met nga aggaget nga uray awan kaayan-ayat. Saan aya? Tapno makaurnong iti kuarta. Sabagay met ketdi a. Ngem no adda man kaayan-ayatmo, maragsakanak para kenka. Ania? Agkallaysan da Brando ken ti kaayan-ayatna, insan? Wen kano, insan. Ti awanan bain a babaero. Talaga nga intulangnan ti kinababaerona. Kunam met la no guapona amin a guapo. Ha? Ay na, insan, saanka koma a masaksakitan gapu kenkuana. Lipatem ketdin. Insan? Awan serbi ti lalaki a kas kenkuana. Ammok a kabaelam a padakkelen dayta anakmo a sika laeng. Saan kadi? Wen, insan. Ania ka la ketdin aya? Strong daytoy kasinsinmo. Ngem kunkunak met laeng ketdi. Ammok met ket nga aggusto kenka diay kasinsinna. Ha? Asino ti dakdakamatem? Asino koma pay ngay? Ni Oliver. Ania? Ay sus, dikan agindidi. A saanmo a madlaw. Ngamin, obvious, insan. Ay na, anakko, dimon pampanunoten daydiay a lalaki. Nanang? Awan a pulos ti nasayaat nga impaayna kadakayo nga agina, no saan a sakit ti nakem. Isu a dika koma masaksaktan ita a naammoam nga agkallaysadan iti kaayan-ayatna. Nanang, saanak a masaksaktan. Kinapudnona, maragsakanak para kenkuana. Ha? Maragsakanak, gapu ta nasarakanna met laengen ti babai a kapkapnekanna. Ti babai a naikari kenkuana. Awan ti rumbeng a pakapasakitak, Nanang. No idi ket masaksakitanak, idi laeng daydiay. Nasayaat no kasta, anakko. Patiek, dumtengto met laeng ti napudno nga ayat para kaniak. Hustoka, anakko. Ay, naangaw a talaga ti gasat. No maminsan, sumangbay ti ayat iti saan a husto a panawen ken iti saan a husto a tao. Ngem mangnamnamaak, anakko, nga addanto napudno nga ayat a dumteng kenka. Nupay naangaw ti gasat. Hello, adingko. Hello, Manong. Immawagak, ta damagek koma no agawidka ita ditoy probinsia. Ha? Adda koma ipagatangko kenka. Kasta kadi, adingko. Ngem pasensiakan a. Diak pay makaawid ita. Adda napateg a papanak. Ha? Dika madanagan. Inton umay a lawas ti panagawidko dita. Kasta kadi? O sige, Manong, agan-annadka ngarud. Agyamanak, adingko. Agan-annadkayo met dita ken ni Uncle. Okay kami laeng iti anakko, Manong Oliver. Awan parikut kadakami. Ngem, agyamanak manen iti orasmo nga immay tapno sarungkarannakami. Awan aniamanna. Kunak manen kenka, bassit la a banag dayta para kaniak. Diak ammo no kasanoak a makasubad iti kinaimbagmo kadakami nga agina. Diak pulos ekspektaren a maaramidmo kadakami ti kastoy. Iti laksid ti inaramid ti kasinsinmo. Dimon panunoten daydiay. Ken maysa, saanko nga ar-aramiden daytoy tapno ekspektarak a subadamto. Agyamanak unay, Manong Oliver. Nakaan-anoska unay kadakami nga agina. Oh, Sunshine! Apay a nakaisemka lattan a nakakita kadakami ken ni baby? Makaisemak laeng. Gapu ta diak namnamaen nga ti kas kenka a baro ket ammona ti agawir iti ubing. Ha? Sika talaga. Ti la ibagbagam. Nagsarmingkaminto pay ken ni baby. Nakitak ti bagik. Ket bagayko ti agbalin nga ama, no bilang laeng. Ha? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ammom, Sunshine, amin a lallaki, kabaelanda ti agbalin nga ama. Ngem dagiti dadduma nga ama, irresponsable. Ha? Isu a no bilang ti agdatonak kenka, sapay la koma ta dinak paayen. Ania? Ay-ayatenka unay-unay. Diak ilibak nga idi pay laeng, nagayatak kenkan. Isuna laeng ta inunaannak ti kasinsinko a nagdaton kenka. Ket isu metten ti inaklonmo. Oliver? Naangaw a talaga ni Gasat. Data ti immuna a nagam-ammo. Ngem ti kasinsinko met ti inaklonmo. Ngem awanen daydiay kaniak. Ti napateg, ket no aklonennak, sapay la koma ta dinak paayen, Sunshine. Kinapudnona, diak met ilibak nga idi pay laeng ket nakariknaakon iti ayat kenka. Isuna laeng ta dika met nauray a nagdaton kaniak. Pasensiaka koman iti daydiay nga inaramidko. Sunshine. Mabainak ita a mangaklon iti ayatmo. Gapu ta saanakon a kas iti sigud. Addan anakko. Saan a lapped dayta para kaniak. Tapno ayaten ken ipategkayo nga agina. Iti kaanoman, saan a nagbalin a parikut kaniak dayta, Sunshine. Ay na, maragsakanak para kenka, anakko. Nasayaat met ta inaklonmon ni Oliver. Nanang. Awan ti makunak kenkuana. Gapu ta makitak met a nasingpet. Ay, sapay la koma ngarud, ta saan a kas iti kasinsinna. Saan a mapasamak dayta, Nanang. Ngamin, sipud pay, ammok nga agduma daytoy ugali. Isuna laeng ta ni Brando ti immuna a nagdaton kaniak. Ha? Ngem awanen daydiay, Nanang. Napalabasen daydiay. Ti napateg ita kaniak, ket ti laengen anakmi. Ay na, ang haba naman ng hair ng pinsan ko. Sika talaga, insan. Tila ibagbagam. Ay na, kiniligak, insan. Napanunot ko laeng ania. Naangaw a talaga ni Gasat. Ha? Apay a nakunam dayta, insan? Wen a, gapu ta agkasinsin da Brando ken Oliver. Ni Oliver ti immuna a naam-ammom. Ngem no apay ngamin a daydiay a Brando a babaero ti inaklonmo? Kas iti nakunamon, naangaw a talaga ni Gasat. Ngem, worth it met ti panagangawna. Gapu ta kalpasan ti adu a saem iti napalabas, adda ni Oliver a nangipaay iti ragsak kadakami nga agina. Wow! Kinikilig ako. Sika talaga. Ala, umayka ketdin idiay kusina. Adda insaganak a merienda para kadata. Saan a dayta kilig-kilig ti ibagbagam dita. Ay na, maragsakanak para kadakayo, Oliver. Agayan-ayatkayo gayamen iti gayyemko. Wen, Beverly. Diak ninamnama dayta a mapasamak. Ha? Naangaw met ni Gasat ania. Di pay la ngamin sika ti nagbalin nga ama diay anakna. Saan a daydiay a Brando nga ari ti amin a babaero. Hay, unayen. Sika a talaga. Ket uray man saan a siak ti amana, aramidek ti pagrebbengak kas amana. Uy, dagita man. Malas man ni Sunshine iti damo nga ayatna. Suerte met ita kenka, Oliver. Apag-isu, umadani metten ti panagturposmo. Oh, di agkallaysakayonto metten. Ay na, mano laengen a bulan ti urayen, kaanakan, aggraduarkan. Wen ngarud, Uncle. Makaisemak a mangpampanunot iti rigatko iti kallabes. Masuportarak laeng ti panagadalko. Kasta a talaga, kaanakan. Aniaman dagiti rigat a napasaram iti kallabes, awan dagidiayen gapu ta makitamon ti bungana ita. Wen, Uncle. Bulan laengen ti urayen, makaturposkan. Kalpasanna, puliskanto metten. Sapay la koma ngarud, Uncle. No inangawnak ti gasat maipapan ken ayat, sapay la koma ta dinak angawen iti kinapulisko. Saan a mapasamak dayta, kaanakan. Mamatiak a kabaelam nga ipasa ti rumbeng nga ipasam. Awan imposible iti kas kenka, Oliver. Congratulations, manongko! Proudak unay para kenka. Agyamanak, adingko. Dakayo ti nagbalin nga inspirasionko iti daytoy a panagballigik. Congratulations, Oliver! You made it! Sunshine? Oh, apay a masdaawka? Adtoy ti regalok para kenka. Agyamanak unay, a. Kunak la ketdin no saanka a makaumay. Saan a mabalin a saanak nga umay. Sika ketdi met. Importante daytoy nga aldaw para kenka. Isu a nagpasiudadak. Agyamanak a ta immayka, Sunshine. Awan aniamanna. Congrats manen, ha? Oh, sika met gayam ti masabatko, insan. Wen, insan. Dandani dika nailasin. Gapu ta mano metten a tawen a saanta a nagkitkita. Sika ketdi met, insan. Siak latta met a ni Oliver a kasinsinmo. Kumustakan nga, insan? Naimbagka pay ta Sir Puliskan. Ha? Ayos latta met, insan. Mabalinmo latta met nga ituloy ti panagadalmo, insan. No la ketdi ta interesadoka. Saanen, insan. Awanen ti panawenko nga agadal. Pamiliadoakon. Awan gayam. Kumustakayo metten ken ni Sunshine? Damagko a planoyon ti agkallaysa. Wen, insan. Kinapudnona, planomi kalpasan ti dua a bulan. Iti kasta, makapaggraduar pay. Ket agkallaysakami metten. Insan, agyamanak unay, ha? Agyamanak, ta nasingpetka a talaga. Sika a talaga ti kagasat ni Sunshine. Saan ket a siak. Maragsakanak unay para kenka, friend. Ha? Mano laengen a lawas, agturposka metten. Wen ngarud, kasla kaano laeng idi addaak idiay probinsia nga agaw-awir iti anakko. Kasta a talaga. Awan imposible iti tao nga adda arapaapna iti biag a kas kenka. Pudno dayta a nakunam. Ken gapu met laeng iti tulong ni Oliver. No saannak a tinulongan tapno ituloyko ti panagadalko, saanak koma met a makagraduar ita a tawen. Suerteka a talaga kenkuana. Ngamin, awan makunak ken ni Oliver. Congratulations, Sunshine! Congrats, Manang Shine! Ay na, agyamanak unay kadakayo. Adtoy ti regalomi para kenka, Manang. Ha? Ay na, thank you manen, ha? Awan aniamanna, Manang. Nakaragragsakkami unay para kenka. We're so proud of you! Husto ti kabsatko. Proud kami para kenka. Manmano ti ina a kas kenka nga igiddanna ti panagadalna ken ti panagbalinna nga ina. Oliver. Ala, huston ti dramatayo. Nakababain, adu pay ti tao. Ituloytayonto idiay balay. Maminsan pay, friend. Kablaawanka manen. Agyamanak unay, friend. Kamaudiananna, nakagraduarak metten. Nalpas aminen a rigatko iti panagadalko. Wen, friend, mano laeng a bulan, maka-take ka iti board exam. Maysakanto metten a makuna a manursuro. Ay, sapay la koma ta kasta, friend. Wen a, awan imposible iti kas kenka, Sunshine. Ammom, insan, nakaragragsakak para kenka. Insan? Nakaragragsakak a makakitkita kenka ita. Natungpalmo aminen dagiti arapaapmo iti biag. Mano laengen a bulan, agkallaysakayo metten ken ni Oliver. Wen ngarud, insan. Kasla nagbiit ti panawen, ania? Wen ngarud, ngem husto laeng tapno agkallaysakayon. Kablaawandakayo, Oliver ken Sunshine. Agyamankami unay, Uncle. Agyamankami, Uncle. Sapay la koma ta mataginayon ti ragsak ti binukelyo a pamilia. Agyamankami, Uncle. Ala, ragragsakentayo daytoy a naisangsangayan nga aldaw para kadakayo. Ay, congratulations, anakko. Agyamankami, Nanang. Agyamankami, Nanang. Ay na, sapay la koma ta agnanayon ti ragsakyo nga agassawa, anakko. Ken ad-adu pay ti bendision a dumteng kadakayo. Oh, insan. Apay nga itaka laeng? Insan. Sapsapulenka idi aldaw ti kallaysami, ngem awanka. Pasensiakan, insan. Saanak nga immay, gapu ta nalaus ti bainko. Mabainak kenka, kangrunaanen ken ni Sunshine. Sika ketdi met, insan. Ania koma ngay ti rumbeng a pagbainam? Awan rupak nga isarangko kadakayo. Ha? Mabainak a talaga, insan. Isu nga itaak laeng nga immay. Pasensiakan a, no ita laeng nga itedko ti regalok. Adtoy ti regalok para kadakayo. Sika talaga, insan. Ngem ala, agyamanak. Ken insan, dimo koman panunoten ti napalabas. Napalabasen daydiay. Panunotenta lattan nga isu ti gasattayo. Insan Oliver. Naangaw a talaga ni gasat. Isu nga aklonenta lattan, insan. Agtalinaed latta koma ti nasayaat ken naragsak a linnangentayo. Ania ngay, Sunshine? Nakasaganaka kadin para iti LET-mo? Wen, nakasaganaakon. Ngem madandanaganak. Ngem ammok, rikna daytoy ti ag-exam. Kabaelam dayta, sika pay. Apag-isu, awan trabahok ita ken intonka ni kadua. Isu a kaduaanka nga agpasiudad para iti panag-exam-mo. Agyamanak unay. Awan aniamanna, baket. Bassit la a banag dayta. Agyamanak, ha. No awanka a mangtultulong kaniak, diak ammon. Dimo ibaga dayta. Isaganam ketdin ti bagim para iti panag-exam-mo. Ay na, dika madanagan, insan. Ammok a kabaelam dayta. Sika pay. Sapay la koma ngarud, insan. Maipasam dayta. Dakkel ti panagtalekko kenka. Sika pay a nalaing iti academic ti agdanag para iti panag-board-mo. Saan latta a maliklikan, insan. Adda latta panagdanagko. Kabaelam dayta kunakto met. Isu nga awan pagdanagam. Agyamanak, insan. Ay na, nakaragragsakak, lakay. Nakapasaak iti exam. Kasta kadi? Ay na, congratulations, baket. Agyamanak unay. Naragsakak para kenka. Kamaudiananna, maysakan a naan-anay a maestra. Saanko a naragpat daytoy no saan a gapu kenka, lakay. Awan aniamanna, baket. Nasken ngarud nga agsaganatayo, ta agselebrartayo met a iti panagballigim. Uray saanen. Ti napateg, nakapasaak. Saanen a nasken dayta sagasagana. Dika madanagan, baket. Siak ti makaammo iti amin. Para kenka daytoy. Ragsakko metten a selebraran daytoy a pagteng iti biagmo. Oliver? Bay-annak a mangiparikna kenka nga amin a panagballigim ket pakaragsakak met. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Angaw ni Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran. Ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. El Oro con Sangre! Ti napalabas, nalaus ti pungtot ni Don Esteban idi naammoanna a masikog ni Lolita a nasangpetanna. Kinunana a nabataden ti panangluko wenno pannakikamalala ti asawana. Nupay kasta, kinuna ni Benito nga awan met ti uray asino a lalaki a nakitada a nakarelasion ni Lolita kabayatan ti kaawan ti Don. Nakapungtot laeng ni Don Esteban iti dayta nga imbaga ni Benito. Iti ipapan da Don Esteban ken Benito iti away, imbaga ni Ama Josep ti kasasaad ti talon. Imbagana a mangrugida manen nga agtalon para iti maikadua a panagaapit. Kalpasan dayta, inyawis ni Don Esteban kada Ama Josep ken Benito ti ipapanda iti turod gapu ta napateg ti pagsaritaanda. Ti maipapan iti naikali a gameng ti imbaga ni Don Esteban kadagiti dua. Ket ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! No makita ni dakayo ti senyal naibagbaga ti mapa, rugianen ni datayo ti agkali. O ania, mayat ni dakayo, Joseph, Benito? Areglado, Señor. Areglado, Señor. Muy bien. Saan a agdanag ni dakayo a dos. Dakkelton a parti ti ited ni siak kadakayo. Ay, pagyamananmi unay a, Senyor. Daydiay a kinabaknang ti isungbat ti karkararagmi a marigrigat. Ay, agpayso ti kinuna ni Ama Jose, Senyor. Ala, kasdiay ngaruden ti tulag. Sumang-at ni datayo iti bantay inton bigat. Wen gayam, Joseph. Senyor. Ikkan ni siak ni sika iti maysa a kabalio. Napagsakayan ni sika iti papantayo iti bantay. Ay, ay! Agpayso, Senyor. Si? Narigat met a nakasakay ni dakami ken ni Benito iti kabalio, ket magmagna ni sika. Masapul nga adda met kabalio ni sika. Ay, agyamanak, Senyor. Naimbagka unay. Oh. Daytoy ti pagsakayam a kabalio inton agpabantaytayon, Ama Joseph. Uy, ay, nagguapon ti itedna a kabaliok. Agyamanka, a, ta adda kayat ni Senyor kenka, Ama Joseph. No saan la ngata a gapu iti ammom maipapan iti naikali a gameng, diak la mamatin nga ikkannaka iti kabalio. Hustoka, Benito. Ngem, agpayso kadi nga adda naikali a balitok? Ay, sus! Agpayso, Benito. No agpayso, ket nakitam a mismo idi naikali, apay ngay a dimon malagip ti eksakto a nakaikalianna? Adun a tawen ti napalabas, Benito. Ay, no siak ti sika, sinapulkon ti nakaikalianna. Ania? No mabirokantayo, siempre, kukua ni Señor Esteban. Amangan no awanto ti ibingayna kadata. Agduaduaka ken ni Don Esteban. Ay, agom ni Don Esteban, Ama Josep. No saan nga agom, saan koma nga aglaplapusanan ti kinabaknangna. Ken saankayo koma met nga agrigrigat a mannalon. Ay, apay a kasta ti ibagbagam, Benito? Gapu ta ammok ti burik ni Señor Esteban. Uray ania pay ti burikna nga ibagbagam. Isu pay laeng ti ammom, ti amotayo. Wen, agpayso, ngem aglablabesen. Naagom la unay. Pedrita. Dakayo met gayam, Señor. Adda ipaaramidyo. Kasarita ni siak ni sika. Maipapan iti ania, Señor? Tangay saanen nga agsubli dagiti muchacha. Diay labandera ken ti kusinera, ni sikan ti sumukat. Kapilitan met a kastan, Señor. Ta ne, diakon makaawid idiay balaymi gapu iti kaadu ti trabaho ditoy villa. Gracias, Pedrita. Ta uray saan a immandar ni siak ti panagtalinaed ni sika ditoy villa, ket saanen nga agawid ni sika. Makitak met, ket kasapulanyo ti agasikaso kadagiti kasapulanyo, Señor. Saan a madanagan ni sika, Pedrita. Adda aumento ni sika. Doblien ni siak ti sueldo ni sika, nakadkadua ni Benito nga agtrabaho ditoy villa. Agyamanak, Señor. Bay-anyo, aramidek ti amin a trabaho. Kabaelak ti trabaho dagidiay dua a muchacha a pimmanaw. Gracias, Pedrita. Uliten ni siak. Madoble ti sueldo ni sika. Kasta met ti sueldo ni Benito nga esposo ni sika. Agyamanak unay, Señor. Maragsakan la ketdi ni Benito no ibagak dayta nga imbagayo, Señor. No kasta, agyanka metten ditoy villa, Pedrita? Kapilitan, Benito. Sabagay, adda met bassit a kasla balayko dita likudan ti villa. Ken awan met lat kabbalaytan, ta adda met idiay siudad dagiti annakta. Wen ngarud, dagidiay man la tarakenko a baboy ti problema. Ilakomon dagidiay baboymo. Babassitda pay met. Ket kasano ngaruden? Kumuttongda laeng no dimonto maisapar ti mapan mangpakan kadakuada. Kasaritak ni Senyor para iti dayta. Ala, makaammoka, Pedrita. Total, sika met ti agtrabaho. Isu a kitaem no kabaelam wenno saan. Ilako laengen ni sika dagiti taraken idakayo idiay balayyo. Kasta ti kuna ni Benito, Senyor. Kayat ni siak, naagtalinaeden idakayo iti esposo ni sika ditoy villa. Kayat ni siak, nabantayan ni sika ni Lolita. Apay, Senyor? Kagura ni siak ti traidor nga esposa. Senyor. La traidora! Saan la ketdin a siak ti padre ti sikog ni isu. Adda kamalala ni Lolita. Senyor, saanka koma nga agunget. Ngem amangan no nagrirokayo. Manipud napankayo idiay Espania, saan a nagpaspasiar ni Senyorita Lolita. Uray napan la koma idiay kasa ni mamangna ket saan a napan idiay. Ni Senyora Augusta ti masansan a pumasiar ditoy. Makitanto no ipasngay ni isu ti sikogna. Makitanto. Senyor. Ala, nalpasen ti saritaan. Alaen ni sika dagiti amin a gargaret ni dakayo idiay balayyo. Agyan ni dakayo iti bassit nga kasa ni Benito dita likod. Kunakto met a kasta laengen ti aramidem, baket. Benito, ania ti makunam ita? Ta ditoytan nga agyan. Ania koma ti makunak? Nagasatta ngata ta makipagnaedtan ditoy? Masiguradok a saantan nga agbisin a kas kadagiti padata a makipagnanaed ditoy Hacienda Gabriel. Ay, datan ti kagasatan kadagiti amin a makipagnanaed ditoy Hacienda Gabriel, baket. Talaga a. Sigud met a makitaltalonta laeng ditoy Hacienda Gabriel. Ngem napagasatanta, ta sika ti napili idi ni Señor Esteban nga agbalin a katalek ditoy villa. Hardineroak laeng idi, baket. Nangrugika a kas hardinero laeng. Sangkabassit a sueldo ti inan-anusam idi. Agingga a nakita ni Señor ti kinagagetko. Isu nga idi natayen daydi katalekna a paraaywan kadagiti pagaayatna unay a kabalio, siakon ti imbagana a sumukat. Dimmakkel ti sueldom, ken talkennaka payen ni Señor. Kasla siak ti boss ditoy no awan ni Señor. Wen ngarud. Isu a sayaatem ti trabahom, Benito. Ay, saanen a nasken nga ibagam ti kasta, Pedrita. Benito. Ammok ti ar-aramidek. Sika ketdi a ti agtrabaho a nasayaat, tapno itedna met ti naan-anay a panagtalekna kenka. Manang Pedrita. Apay, senyorita? Nakapsutak. Mabalin a kaduaannak a mapan idiay ayan ni Julia a midwife? Wen a. Isu ngarud a binilinnak ni Señor a makipagnaed ditoy, ta siak ti mangkita kenka. Ha? Imbagana ti kasta? Wen. Isu a napategka ken Señor. Saanna nga akuen nga isu ti ama toy sikogko? Kunkunana la dayta. Patiennak, maawatnanto met la ti kinapudno. Diak ammo, manang. Ala, dikan agpanunot iti madi. Saanakon a napateg iti asawak. Dimo panunoten ti kasta. Ala, agrubbuatka ngaruden, ta innak metten agsukat. Sige. Urayenkanto laengen ditoy sala. Wen, sige. Innak iti kalapawmi ken Benito dita likod. Urayennakto lattan. Nasayaat. Muy bien, Pedrita. Kaduaam. Agluslusiaw manen ni senyorita. Saanen a iti midwife ti papanan ni dakayo. Mapan ni dakayo idiay klinika ni Doktora Sandoval. O, sige. Ibagak dayta, Senyor. Talaga a nakapsutak. Kastoy siguro ti agbalin nga ina. Talaga a kasta, senyorita. Aglabasto met la dayta. Sapay la koma, a. Wen, bunga la ti panaginawmo dayta. Sumayaatto met la ti riknam, inton agliman a bulan ta sikogmo. Naragsakak ta addanton anakko. Ngem naragragsakak pay koma no di taltallikudan ni Esteban. Ay na, anus laeng, senyorita. Agbaliwto ti tratona kenka inton makitanan ti anakyo. Ngata? Wen, namnamaek dayta. Siempre, no karuprupananto ti anakyo, pulos a dinan mapaglibakan. Sapay koma ngarud, ta isu ti karuprupanto toy anakko. Dayta ti kanayon a dawatem iti Dios no agkararagka. Ikararagmo a sapay koma ta ni Senyor ti umalaanna. Ne, asidegtayon iti pueblo. Ama Goryo, idiretsonakamin idiay sentro. Oh, nakaruarkayon iti kuadra, Stallion, Brutus. Agpadakayo a guapo. Ta sinukatak pay dagiti sapatosyo. Sika la unay, Stallion. Maibagayka la unay a sakayan ni Senyor. Urayentayo la biit ni Senyor, a. Benito! Ay. Nakasaganan dagiti kabalio? Aregladodan, Senyor. Mapantayo kadin, Senyor? Si! Oh, Stallion! Kumusta ni sikan? Nagguapo latta ni Stallion, Senyor. Kas met la kadakayo nga amona, a. Pasablog daytan, Benito. Ay, saan a pasablog. Ta agpayso ti ibagbagak, Senyor. Agpayso la unay. Bueno. Hop. Sakayan metten ni sika ni Brutus, Benito. Areglado, Senyor. Hop. Vamos! Hey! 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 Ya! Ha! Ya! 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 Dagasen ni sika ni Ama Usep, Benito. Aguray ni siak idiay turod. Wen, Senyor! Ya! Ya! Nagasatak met a makuna. Ay, agasem. Bali, impadawaten ni Senyor Esteban toy maysa a kabaliona kaniak. Yahoo! Tapno adda laeng met pagsakayak no mapankami iti bantay. Isu a panaganak met. Ania aya ti ipanaganko kenka? Sika a kabalio. Na, na. Dagasen da Senyor Esteban. Dagasendak ngatan. Dika agariwawa. Ay, ni Benito ti agturong ditoy. Ay, ngatan ni Senyor Esteban. Ay, daytan. Ay, siksika met, Benito! Nakasaganakan, Ama Usep? Siak la ti nangdagas kenkan. Agur-uray ni Senyor idiay turod. Ay, kasta aya? Oo. Ay, ket sakayak ngaruden ti kabaliok a, ta mapantan. Wen a. Oops. Hey! Hey, sumarunoka kaniak. Sige. Hey. Sumarunoak metten. Hey! Ya! Agasem. Maipalagipna ket ngarud kaniak idi agkabannuagak. Heh! Naglaingak nga agkabalio idi. Isu a maipakatko man itan ti kinalaingko. Ya! Ya! Ket balitok met ti sapulenmin. Ya! Ya! Masarakan ngata da Don Esteban ti naikali a kinabaknang. Pudno ngata met nga adda naikali a kinabaknang iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre. Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino. Direksion, Jun Ributazo. Technical supervision, John Ligligan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, El Oro con Sangre!